Otra vez. Otra vez. Muy Otra bien, vez. muy Muy bien. bien. Vení. Vení. Vení, Chanchu. Vení. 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 Dale. No, no te acerques, pues mira la cámara, boluda. Ole. Vení. Vení. Vení, mami. Vení. Dale. Te quedaste colgada. Vení. Vení. Dale. ¡Epa! ¡Esa! ¡Muy bien! Vení. Vení otra vez. ¡Eh! Ya te caíste de una. Ya Parate, tocó no. el piso. Tocó No, el pasto, no, por eso. No, paradita. Vení. Paradita, vení. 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 Dale. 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 Vení. Vení con papi. Toma, mirá. Toma, Vení. toma. Vení. Ahí está, ahí está. Ahí está. Umba, tirame un amba. Así. Umba, ¡Mua! umba.